Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӑхран йӑха куҫакан еткере упракансем, культура ӗҫченӗсем пӗлтӗрхи ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Раҫҫейри атлетсем республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Чӑвашсен пухмачӗ тӑхӑр медальпе пуянланчӗ. Шыва кӗмелли вырӑнсем ҫителӗклӗ. Шӑматкун православи тӗнӗпе пурӑнакансем Кӑшарни уявлаҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрти ҫулталӑк кӗнекипе паян кӑрлачӑн вунтӑваттӑмӗшӗнче кивӗ Ҫӗнӗ ҫула паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗннине кӗтме хӑнӑхнӑ эпир. Ҫав шутра лавккари хаксем ҫӗнелни те никама та тӗлӗнтермест. Уявсем вӑхӑтӗнче вӗсем питех те вылянчӑк. Ҫавӑнпа пӗтӗмлетӳ тума иртерех. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем вара паллӑ. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экономика министрӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Светлана Ананьева чӑн малтан ҫӑмарта, чӑх какайӗ, сахӑр хакланнине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах хуратулпа ытти кӗрпесем, хӑяр-помидор, ҫӗрулмипе панулми, чей таврашӗ пӗлтӗр йӳнелнӗ. Ҫӑкӑр, кӑлпасси, сӗтпе пулӑ хакӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех пӗр шайра тытӑнса тӑнӑ. Пӗтӗмӗшле вара вӑтам кӑтартусем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те, ҫӗршыврипе танлаштарсан та чи пӗчӗккисенчен пӗри, тесе ҫирӗплетет хаксене тӗрӗслесе тӑракан экономика министерстви. Кӗр кунӗсенче хула ҫыннисем валли пахча ҫимӗҫ ярмӑрккисем йӗркелени те халӑха йӳнӗ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме май парать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хуласен ертӳлӗхне кӑҫал ку ыйтупа тата та тимлӗрех ӗҫлеме хушрӗ. Ял хуҫалӑх таварӗ туса илекенсем туянаканпа тӳрремӗн тӗл пулни икӗ еншӗн те тупӑшлӑ. Коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем кӑҫал вӑтамран 1,70% ӳснӗ. Утӑ уйӑхӗнче вӗсем тата хӑпарма пултараҫҫӗ. Анчах патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ кӑтартуран каҫса каймалла мар. Пӗчӗк тупӑшлӑ кил-йышсене яланхиллех патшалӑх пулӑшать. Пӗлтӗр, калӑпӑр, 320 пин ҫынна коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Пӗлтерӳ паллисене саккунпа килӗшӳллӗн вырнаҫтармалла. Йӗркене пӑсакан пӗлтерӳсемшӗн явап тыттараҫҫӗ. Уйрӑм ҫын е пӗрлешӳ пулнине кура йӗркене пӑсакансен енчӗкне 300 тенкӗрен пуҫласа 20 пин тенкӗ таранах ҫӳхетме тивӗ. Шупашкар хула ертӳлӗхӗ йышӑннипе пӗлтӗрхи раштавӑн 31-мӗшӗччен тӗп хулара пур реклама паллине те йӗркене кӗртсе ҫитермелле пулнӑ. Ҫавна май яваплисем 307 хут тӗрӗслеве тухнӑ. Хулан историллӗ вырӑнӗсенче ҫак ӗҫе пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗчченех пурнӑҫланӑ. Урамри реклама хӑмисем ҫурт номерне, урам ятне ҫырнине тата чӳречене хупламалла мар. Ҫӳлтен аялалла вуланакан пӗлтерӳсем ҫуртсем ҫинче ҫакма юрамасть. Витринӑсене хуплакан рекламӑшӑн та асӑрхаттару хучӗ ҫырӑнать. Хула реклами пӗрлешӗвӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр 55 реклама тата 177 пӗлтерӳ паллине илсе ывӑттарнӑ. Тӗрӗслев малалла тӑсӑлать. Саккунпа килӗшсе тӑман реклама ҫыхакансене кӑҫалтан административлӑ майпа айӑплама пуҫлаҫҫӗ. Хула 550 ҫул тултарнӑ тӗле Шупашкарта реклама паллисем ҫакассине йӗркене кӗртсе пӗтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Кайӑк-кӗшӗкпе выльӑх-чӗрлӗхе сиплекенсем 2018-мӗш ҫулта республикӑра уртаракан чир, кайӑк-кӗшӗк грипӗ тата ытти синкер ернине палӑртнӑ. Нумайӑшне сыватма пултарнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Енре вунӑ вырӑнта амак пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ урнӑ чир, сакӑр тӗслӗхӗсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх чирленине пӗлтернӗ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр уртаракан вируса ултӑ вырӑнта тупса палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе Ҫӗмӗрле, Канаш, Йӗпреҫ, Шупашкар районӗсенче тилӗсене, Ҫӗрпӳпе Куславкка районӗсенче кушаксене ҫак амак ернипе ялсене карантина хупнӑ. Куславккапа Шупашкар районӗсемсӗр пуҫне ытти ҫӗрте сиплев вӗҫленнӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑха лейкоз чирӗ аптӑратать. Пӗлтӗр Пӑрачкав районӗнчи Ленин ячӗллӗ, Семеновски, Заветы Ильича, Маяк хуҫалӑхсенче, Комсомольски районӗнче Пайгас тата Заря хуҫалӑхсенче выльӑхсене ку чиртен сиплесе сыватнӑ. Халӗ Пӑрачкав районӗнче ултӑ хуҫалӑхра, Улатӑрта пӗр вырӑнта, Ҫӗмӗрлере пӗр хушма хуҫалӑхра асӑннӑ чирпе малалла кӗрешеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи хуҫалӑхра пӑру сальмонеллезпа чирлесе вилнине палӑртнӑ. Патшалӑх ветеринари тытӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн тӗп сӑлтавӗ – республика тулашӗнчен чирлӗ выльӑх кӳрсе килни. Хурт-хӑмӑр тытакансене те сикекен чир канӑҫсӑрлантарать. Виҫӗ-тӑватӑ талӑкри вӗлле хурчӗсем вилнине кӑҫал Шупашкар тата Муркаш районӗсенче тупнӑ. Кӑрлач тата ака уйӑхӗсенче унти утарсенче пур енӗпе те сывату ӗҫӗсем йӗркеленӗ. Сыснасен Африка чирне республикӑра юлашки хут 2017-мӗш ҫулта палӑртнӑ пулнӑ. Пӑрачкав районӗнче хуҫалӑхсене карантина хупса сипленӗ. Пӗлтӗр ку амак ҫӗр ӗҫченне хӑратман. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫейре раштавӑн 24-мӗшӗ тӗлне 55 тӗлте сыснасен Африка чуми пулнине пӗлтернӗ. Хир сыснисем ку амакпа 57 вырӑнта аптранӑ. Яваплисем республикӑра ҫулталӑкӗпе сыснасенне 2000 ытла проба илнӗ. Ҫав шутра 250 хут хир сыснисенчен. Вӗсенчен пуринче те чир ҫуккине палӑртнӑ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ Чӑваш Ене ҫуркунне ҫулӑхрӗ. Тӑхӑр районпа пӗр хулара килти чӑх-чӗппе хур-кӑвакала пӗтерсе чире малалла сарӑлма паман. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫӗршер уяв, пин-пин куракан, юрӑ-ташӑ та ӗлккен тумтир. Ку вӑл культурӑпа ӳнерӗн куҫа курӑнакан енӗ кӑна. Ҫак илеме халӑха парнелес тата ҫынсен чунне-кӑмӑлне ҫӗклес тесе пиншер ӑста кунӗн-ҫӗрӗн пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшать. Паян вӗсем иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗн аслӑ пӳлӗмӗнче паян ахаль куракансем мар. Кунта ларакансенчен кашниех куллен е сцена ҫинче, е вулавӑшра, е музей-архив таврашӗнче халӑха чун апачӗпе тивӗҫтерет. Укҫапа виҫме ҫук пуянлӑх, ламран лама куҫмалли еткер пехиллет пире культура. Пысӑк хуласемпе район центрӗнче кӑна мар, кашни ялтах культура вучахӗ пур. Вулан сӳнтӗр тесе вутне хурсах тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта калӑпӑр республикӑра пилӗк ҫӗнӗ клуб уҫнӑ, нумайӑшне тӗпрен юсанӑ. Районсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кино курмалли ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Пирӗн районшӑн иртнӗ ҫул питӗ культура ӗҫченӗсемшӗн питӗ лайӑх ҫул пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен эпир ҫӗнӗ клуб уҫрӑмӑр Шолӗ ялӗнче. Тата кинозал уҫрӑмӑр, вырӑсла ятлӑ «Катюша» ӗнтӗ. «Катюша» мӗншӗн «Катюша»? Мӗншӗн тесен пӗрремӗш ракетчиксем, ҫав вӑрҫаканнисем, пирӗн районтан пулнӑ, Чӑвашран пӗтӗмпе тӑватӑ ракетчик пулнӑ, виҫҫӗшӗ вара пир Чутай районӗнчен пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ятне те Катюша патӑмӑр. И тата, мӗн калас ӗнтӗ, эпир фестиваль, пӗрремӗш республикӑри фестиваль асамлӑ чаршав ирттерме пултартӑмӑр. Пирӗн федеральный Сабантуя килсе выступать турӑмӑр туслӑх коллективӗпе. Кунта мода кӑтартнӑ чухне хамӑрӑн тутар халӑхӗн тумӗсене кӑтартрӑмӑр. Ну, клуб, состояние клуб пирки ӗнтӗ тоже начарах мар, но пӑртак юхакан вырӑнсене тӳрлетес тесен пирӗн пӑртак смета тума панӑ. Районный дом культурыне те сметӑсене туса кӑҫалхи ҫул юсама программӑна кӗртесшӗн. Ҫавӑн пекех центральный районный дом культурисемсӗр пуҫне пирӗн тата ытти культура ҫурчӗсем пур. Вӗсене пирӗн питӗ хӗрӳ те ӗҫчен заведующийсем хӑйсен вӑйӗсемпе, спонсор вӑйӗсемпе ытти культура ҫурчӗсенчен кая мар пӑхса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх ертӳлӗхӗ культурӑпа ӳнер пӗлтерӗшне тивӗҫлӗ хаклани куҫкӗрет. Вӗсене аталантарас тӗллевпе нумай пулмасть ҫӗршывра культура, кино ҫулталӑкӗсем ирттернӗччӗ. Кӑҫал вара Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулӗ. Эппин сцена искусствине ҫӗнӗ варкӑш пама майсем тата ытларах пулмалла. Чӑваш Енри театрсем патшалӑх пулӑшӑвне маларах та туйма пултарчӗҫ. Юсав ӗҫӗсем ирттерме, ҫӗнӗ йышши сасӑ, ҫутӑ хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме республика хыснинчен мулне те ҫителӗклӗ пама пуҫларӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗ 80 ҫула яхӑн тӑлӑх пек ҫӳренӗ хыҫҫӑн пӗлтӗр киллӗ-ҫуртлӑ пулчӗ. Пысӑк постановкӑсем пулчӗҫ пирӗн. Пирӗн Мускавран чӗнсе илнӗ режиссер килсе ӗҫлесе питӗ интереслӗ спектакль кӑларчӗҫ. Юратупа курайманлӑх спектакле кӑтартрӗ. Тата ытти ӳнерҫӗсемпе ӗҫлеме пултартӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа театрӑн тӗп художникӗпе, ӳнерҫипе ӗҫлерӗмӗр. Вӑл Валентин Васильевич Федоровпа. Вӑл пирӗн ачасем валли юмах лартма пулӑшрӗ пирӗн. Кӗрен чечек спектаклӗн художникӗ пулчӗ. Шел пулин те, пирӗн 2018 ҫулта пиртен пирӗн театрӑн тӗп режиссерӗ Иосиф Александрович Дмитриев уйрӑлса кайрӗ. Вӑл ҫав тери пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та телей те пулчӗ, ӑнӑҫу те пулчӗ, анчах та ҫухатӑвӗ те пулчӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗшӗн уйрӑмах паллӑ пулчӗ. Пӗр ӗмӗр тултарчӗ вӑл. Ҫуралнӑ кунне халӑхпа пӗрле паллӑ турӗҫ артистсем. Аякри йӑхташсене савӑнтарма та мехел ҫитерчӗҫ. Мускав, Питӗр, Хусан сценисем ҫинчен саламларӗҫ вӗсем аякри те ҫывӑх тӑвансене. Паллӑ пулӑмсем татах та пулчӗҫ чӑвашсен чи аслӑ театрӗнче. 95-мӗш хут ҫуралнӑ кунне палӑртнӑ СССР халӑх артистки Вера Кузьмина «Ылтӑн маска» парнене тивӗҫрӗ. Профессиллӗ театрсемпе пӗрлех Чӑваш Енре халӑх театрӗсем те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Халь пирӗн юлашки вӑхӑтра халӑх театрӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӑйлӑ ҫӗкленеҫҫӗ, кӑсӑклӑ ҫӗкленеҫҫӗ. Вот вӗсене эп каласшӑн, питӗ хытӑ кӗрешӗр. Вӑйлӑ тата интереслӗ спектакльсем лартса. Драматурги енчен илсессӗн пире йывӑртарах театрта халь ӗҫлеме. Хӑвӑр ҫырӑр тесе каласшӑн эп режиссерсене. Куҫарнисене тупӑр. Ҫӗнтерсе, тапхӑрса малалла. Халӑхсен туслӑхне тытса тӑрассинче авалхи йӑла-йӗркене упрани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Шурӑ Шупашкарта пӗрремӗш хут ҫӗршыв шайӗнчи Сабантуй кӗрлерӗ пӗлтӗр. Раҫҫейӗн 40 тӑрӑхӗнчен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ унта. Хамӑр республикӑра пурӑнакан ытти халӑхсен йӑли-мешехине аталантарас енӗпе Чӑваш Енри Туслӑх ҫурчӗ кал-кал ӗҫлеме пуҫларӗ. 2018 ҫулхи паллӑ пулӑмсене каласа пӗтерес те ҫук. Халӑха ҫутта тухма пулӑшнӑ Иван Яковлев ячӗ вара уйрӑм вырӑн йышӑнать. Унӑн 170 ҫулхи юбилейне халалланӑ ӗҫсем кашни шкулта, кашни ялпа хулара пулса иртрӗҫ. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ Чӑваш кино студийӗн пӗрремӗш пысӑк ӗҫӗ те аслӑ вӗрентекен ҫинчен каласа кӑтартакан фильм пулчӗ. Кӑҫал 19-мӗш ҫулта тата тепӗр ӳкересшӗн фильмсем. Эпир сайт ҫинче, киностуди сайчӗ ҫинче голосовани уже ирттернӗ. Ыран уже итогсем будет таппӑр. Унта тоже таппӑр эпир где-то пӗр вунӑ фильм пекех тоже. Ку кӑна валли пире татах панӑ укҫа, 4 миллион укҫа ӳкеретпӗр. Туни пултарни аван. Кӑҫала палӑртса хуни тата та нумайрах. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме ӑсталӑхпа ӗҫченлӗх кӑна мар, Чӑваш Ен культура министрӗ Константин Яковлев калашле пӗр-пӗрне сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшма, хисеплеме, пӗрне-пӗри упрама пӗлни те кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков. Ку шӑматкун православи тӗнне ӗненекенсем кӑшарни уявлаҫҫӗ. Ҫак кун шыва кӗрекенсем валли ҫулсерен 100 ытла вырӑнта вак касаҫҫӗ. Уява тӗрӗс-тӗкел ирттерес ыйтӑва Шупашкар хула ертӳлӗхӗ те куҫран вӗҫертмест. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче тӗп хулара арҫынсен мӑнастирӗ патӗнче 4, трактор тӑвакансен проспектӗнчи чиркӳ тӗлӗнче тата Йӑлӑмпа Юманлӑх коттедж поселокӗнче пӗрер вырӑнта шыва кӗмелли лапамсем йӗркелеҫҫӗ. Палӑртнӑ вырӑнсенче тухтӑрсемпе ҫӑлавҫӑсем тимлӗҫ. Йывӑҫран вӑхӑтлӑх салтӑнса тӑхӑнмалли, ӑшӑнмалли пӳлӗмсем хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр метр та 30 сантиметр. Шыв тарӑнӑшӗ ҫапла пулмаллине каларӗҫ пухӑннисем. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Кӑшарнире шыва кӗрес текенсем ҫулсерен йышланнине, ҫавна май хӑтлӑхпа хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне ҫак кун мала кӑлармаллине ҫирӗппӗнех асӑрхаттарчӗ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякансемпе ҫыхӑннӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 7300 ача пӗрремӗш хут пӗлӳ тӗнчине ура ярса пусмалла. Пӗчӗккисене 56 шкул йышӑнать. Вӗренме каяс текенсен кӑрлачӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртмен 30-мӗшӗччен хӑйсен шухӑшне пӗлтермелле. Ҫакна вӗрентӳ пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ е шкула ҫитсе палӑртмалла. Хула ертӳлӗхӗ пӗрремӗш класа каякан ашшӗ-амӑшӗпе калаҫу ирттермеллине, вӗсене йышӑнакан пӳлӗмсенче черет таврашӗ пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен 3-мӗш спорт шкулӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри турнир тата Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионачӗ иртрӗ. Старта тӗрлӗ регионтан килнӗ пине яхӑн спортсмен тухрӗ. Ҫӑмӑл атлетсен кӑҫалхи ӑмӑртӑвӗ Вӑрнар районӗн пикишӗн Екатерина Ишовӑшӑн питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Пирӗн ентеш 3000 метра 9 минут та 9 ҫеккунтра парӑнтарчӗ. Ҫакӑ кӑҫаллӑха Европӑри чи лайӑх, тӗнче шайӗнчи иккӗмӗш результат. Финиша ҫитнӗ пике пысӑк кӑтарту тума тӑван ҫӗр те пулӑшнине палӑртрӗ. Первый старт был в Екатеринбурге. Пӗрремӗш старт Екатеринбургра иртрӗ. Унта ӑнӑҫлӑ пулаймарӗ, вӑл кӑтартупа кӑмӑлсӑр эп. Тӑван тӑрӑх мана вӑй пачӗ, лайӑх результат халь. Мана хавхалантаракансене пысӑк тав. Чӑн та, килте стенасем те пулӑшаҫҫӗ тенине хам ҫинче туйрӑм. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫиччӗмӗш ҫул выляттараҫҫӗ. Ӑна икӗ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Палӑрнӑ спортсменсемпе пӗр шайрах саппасра тӑракансен йышне кӗмешкӗн 20 ҫул тултарманнисем тупӑшаҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем 60 тата 800 метрпа 3 ҫухрӑма чупаҫҫӗ. Пикесем шӑчӑпа ҫӳллӗшне сикеҫҫӗ. Ҫак енсемпе малти вырӑнсене пайлама, Пуҫлӑх кубокне ҫӗнсе илме пулать. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионатӗнче вара спортсменсем медальсен 32 комплектне илессишӗн тар кӑларчӗҫ. Чупакансене ҫеҫ мар, ҫӳллӗшне парӑнтаракансене те куракансем алӑ ҫупса та кӑшкӑрса хавхалантарчӗҫ. Хӗллехи тӗнче чемпионатӗнче кӑҫал кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ пирӗн ентеш Анжелика Сидорова шӑчӑпа ҫӳллӗшне сикессипе пӗрремӗш вырӑна никама та памарӗ. Пӗр хут сиксех вӑл лайӑх кӑтарту турӗ. Тӑватӑ метр та 85 сантиметр. Тӗнчери кӑҫалхи чи лайӑх ҫитӗнӳ. Пурӗ тупӑшура 950 спортсмен хӑйӗн вӑйне тӗрӗслерӗ. Раҫҫей атлечӗсен Чӑваш Енре пуҫланакан ҫӗнӗ сезонӗ нумайӑшӗшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Ӑна ҫулсерен ҫапла пуян та тухӑҫлӑ йӗркеленине ҫӑмӑл атлетсен пӗрлештернӗ ушкӑнӗн тренерӗ Юрий Барзаковский палӑртсах каларӗ. Местный кубок главы это уже Пӗрлештернӗ ушкӑна лекнисем ҫулсерен чи малтан Чӑваш Енре старта тӑраҫҫӗ. Кунта пурте тенӗ пекех хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна яланах лайӑх, ҫӳллӗ шайра йӗркелеҫҫӗ кунта. Эпӗ те ҫулсерен килетӗп. Малтан, пуҫланса кайсанах, спортсмен пулса килнӗччӗ. Халӗ вара тренер пек килетӗп. Пурӗ вара ку ӑмӑртусенче пирӗн ентешсем аван кӑтартусемпе палӑрчӗҫ. 9 медальлӗ пулчӗҫ. Вӗсен пухмачне 5 ылтӑн тата 4 кӗмӗл пуянлатрӗ. Чӑвашсем спортпа туслине яппунсен «Спутник» информаци агентствин журналисчӗ Асука Токуяма та палӑртса хӑварчӗ. Сӑмах май, ҫак ӑмӑрту умӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унпа ӗҫлӗ тӗл пулу ирттерчӗ. Асука Токуяма региона медицина туризмне тӗпчес тӗллевпе килсе ҫитнӗ. Ертӳҫӗ журналист ыйтӑвӗсене хуравласа республикӑра медицина валли кадрсене хатӗрлес ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑрнине, ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарассипе спорта ватти-вӗттине те явӑҫтарнине каласа кӑтартрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗ ҫывӑхӗнче ҫулсерен авточупу иртет. Кӑҫал унта хӗллехи ӑмӑрту та йӗркелерӗҫ. 3 теҫетке яхӑн машина старта тӑчӗ. Тупӑшӑва Чӑваш Енри машинӑпа хӑвалама юратакансемпе пӗр танах Марий Эл тата Тутарстан спортсменӗсем те хутшӑнчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтешсем те пулса кӑмӑлӗсене хӗртрӗҫ. Хӗллехи авточупу ҫулсерен вӑй илсе пырать. Чӑваш Енри автомобиль спорчӗн уҫӑ ӑмӑртӑвне кӑҫал Шупашкарпа пӗрлех республика тулашӗнчи Хусан, Чаллӑ-Ҫыр, Йошкар-Ола хулисенчен те килсе ҫитнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Республикӑри ӑмӑртуҫӑсен йышне тӗп хулапа пӗрле Шупашкарпа Ҫӗмӗрле тата Куславкка районӗсен спортсменӗсем пысӑклатрӗҫ. Руль тытма юратакансем хӑйсене спринтра та, кросра та тӑватшар чупура тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Малта урапасем туртаканнисемпе Вара пурте туртаканни, тӑватӑ урапи те туртаканнисемпе и хыҫалта, хыҫалти урапасем туртакан машинӑсемпе ӑмӑртаҫҫӗ. Вара пӗчӗк ачасем сакӑр ҫултан пуҫласа 12-ччен, 12 ҫулта ҫула ҫитиччен ҫавӑн пекех мини-бак теҫҫӗ. Вӗсем хушшинче те ӑмӑртрӗҫ. Йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑвӑртлӑха юратакан чи ҫамрӑк спортсмен ултӑ ҫулта. Паллах, ветерансене те шутран кӑларман. 40 урлӑ каҫнисем ӑмӑртнине пӑхма илӗртӳллӗ пулнине палӑртаҫҫӗ курма килнисем. Вӗсен даже ҫавӑн пекех, ҫамрӑккисем пекех ӑмӑртас килет. Ҫамрӑккисем те вон сакӑр ҫулхисем килнӗ кунта. Ветерансем 40 ҫултан иртнисем, вӗсен ӑмӑртас килет. Вара паян иртнӗ ҫул, иртнӗ ҫул пекех ӑмӑртаҫҫӗ вӗсем. Вара вӗсене эпир парнесем паратпӑр. Тӑватӑ урапаллӑ тусӗсене ҫил пек вӗҫтерекенсен пӗр ҫухрӑм та 200 метра парӑнтармалла. Хӑвӑртлӑхпа пынӑ чухне ултӑ хутчен сулахаялла, пилӗк хутчен сылтӑмалла пӑрӑнмалли ҫул нумайӑшӗшӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Кӑткӑслӑхӗпе пӑхсан вӑл вӑтам ҫулсен йышне кӗрет. Авӑк ҫул пӑрнӑҫне ӑнӑҫлӑ тухса Александр Вавилов, Андрей Васильев, Евгений Куваев, Лев Зуев, Роман Прокопьев, Николай Калинин ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.